Timor-Leste prepara realiza enkontru ministeriál G7 Plus, hodi avalia organizasaun ninia atinjimentu durante tinan 15 nia laran. Sekretariadu G7 Plus, parseria ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, sei realiza enkontru ministeriál G7 Plus nian ba dala neen, husi loron 11 to'o loron 12 fulan Abríl tinan ne'e, iha Sentru Konvensoens Dili, ne'ebé sei partisipa husi nasaun hamutuk 13, no nasaun neen mak la partisipa. Objetivu prinsipál husi enkontru ministeriál ne'e atu avalia organizasaun ne'e ninia atinjimentu durante tinan 15 nia laran, define mós estratéjia bazeia ba misaun no komitmentu prinsipál G7 Plus, halo advokasia kona-ba harii pás, harii Estadu hodi hakat sai husi frajilidade ba reziliénsia. Lala'ok iha opening ceremony, ita-nia Na'i Primeiru-Ministru, Maun Boot Xanana Gusmão, na kualidade hanesan pesoa eminente, nia mós sei profere diskursu ida kona-ba jornada, dezafiu saida mak akontese durante 15 anos. Iha abertura sesaun ne'e, ita-nia Ministru Negósius Estranjeirus, nu'udar uma-na'in, no Prezidente G7+, señora Ministra Planeamentu ho Dezenvolvimentu Ekonómiku, ita-boot haree foto, ou ninia foto mak ne'ebá. Sira na'in-rua sei halo, hanesan welcoming remarks, palavras de boas-vindas ba ita-nia bainaka sira Sentru Konvensaun de Dili. I konvidadu sira, ita hatene ona, ami konvida órgauns de soberania, membrus governus, parlamentu, sosiedade sivíl, akadémiku, mídia, setór privadu, no mós líder da opozisaun, ami mós konvida hotu atu mosu iha fatin ida-ne'e. Tanba sá, eventu ida-ne'e boot, atu hatudu mós ba, orsida señór ministru sei esplika, katak Timor-Leste, ita hanesan nu'udar país ki'ikoan ida, atu tama ASEAN, saida mak ita tenke halo para hatudu ba ita-nia rejiaun ASEAN, katak Timor-Leste has the convening power. Iha podér atu convene, atu organiza, simu ita-nia bainaka iha nivel ministeriál, tama ASEAN ne'e, kritériu ida mak ne'e, ita tenke sai host ba eventu boot sira hanesan ne'e. Hala'o sesta konferénsia interministeriál ida-ne'e. Ida-ne'e hatudu katak Timor, apezar de ki'ikoan, maibé iha nia lian iha mundu, através de mekanizmu diplomasia no multilateralizmu, ita servisu, lori ita-nia testemuña, ita-nia prezensa ba mundu, atu transmite kona-ba kauza globál, sensibilidade ba kauza globál, asuntus globais i partisipasaun Timor-Leste, hodi apoiu ba paízes sira iha situasaun frájil pós-konflitu, atu bele konstrusaun de Estadu, mekanizmus de rekonsiliasaun, atu nune'e bele dezenvolve, hodi sai, lori prosperidade ba povu, ba ekonomia, no mós fraternidade entre paízes i entre governus. Enkontru ministeriál ne'e sei hamosu komunikadu ida ne'ebé sai hanesan matadalan atu bele gia servisu G7 Plus nian, no pontus importante husi dokumentu ne'e sei deklara nasaun membru iha komitmentu fó solidariedade ba komunidade internasionál ne'ebé mak terus hela ba funu, agresaun, dezastre naturais, no mós reafirma atu fó apoiu ba iha prosesu harii pás, halo mediasaun no rekonsiliasaun. Dokumentu ne'e sei aprezenta iha G7 Plus nia enkontru ho Nasoins Unidas no mós komunidade internasionál sira seluk. Aleinde ne'e sei ko'alia mós kona-ba haforsa G7 Plus liuhusi konsolida ho nasaun membru sira atu ratifika Karta G7 Plus nian hodi garante legalidade rasik, hasa'e mós vizibilidade iha ONU liuhusi partisipa Asembleia Jerál Nasoins Unidas ne'ebé realiza a kada tinan. Organizasaun intergovernamentál G7 Plus harii iha tinan 2010, husi inisiativa Timor-Leste nian. G7 Plus funda husi nasaun hitu, no daudaun ne'e nasaun membru hamutuk 20. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.